Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, teman-teman Mamre, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Seh ka paksana kita banci ncidahken ketedehen ateta nggeluh rembak ras Dibata, bage pe mesikelna ateta guna ndatken kebenaren KataNa. E maka silakoken nge PA-nta. Anem gia harus denga kita pedauh-dauh daging kula, la banci jumpa pedempak ayo, demi memutus rante penularan virus COVID-19, si beritana enggo ka mutasi, si erbahanca harus lebih disiplin kita dalanken protokol kesehatan. Ras i tengah-tengah memang lit ka kecedan ate si mbaru, si jadi tengah-tengah kita Mamre, renenken lit temanta Mamre, Bapa Raoni Barus, enggo ka ngadap man Tuhan. Tapi tetap siterusi kegeluhen enda i bas kerembaken ras Ia, e maka marilah sibenaken PA-nta, sibuka kitab ende-endenta, rende kita i bas Ende-endenta nomor 350, 350 ayat 1 ras ayat 2. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reme wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, bage pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reme wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur la erngadi-ngadi isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. I bas keleng ate si jujurken Kam la erngadi-ngadi ku tengah-tengah kegeluhen kami. Anem gia la terligin mataNdu natap ku bas kegeluhen kami enda. Lit perbeben si harus sidalani kami sehubungen ras pandemi COVID-19. Si erbahanca la kami banci jumpa pedempak ayo, tapi la e ngabat ngalangi kami, Tuhan, guna banci tetap ngerembakken diri ku Kam. Maka, i bas paksa enda kami banci er-PA, anem gia pedauh-dauh daging kula. Nehenlah pusuh ras ukur kami ersada, guna tetap mpermuliaken Kam, ras metedeh, nggeluh rembak ras Kam ndatken kebenaren kataNdu ras pasu-pasuNdu pe. Bapa, sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, i bas kami ngoge ras ngerenungken bahan PA si enggo isikapken man kami. Gelah alu bage iidah-idat kami kebenaren kataNdu e. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si nganggu kami, gelah alu bage kedaten man kami maka Kam kap si mbereken kebenaren kataNdu man kami. Bapa, ranalah Kam arah bahan PA kami enda, kami anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi bas Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata nats si jadi bahan PA-nta sekali enda enggo iaturken i bas almanak tah pe bimbingenta, ibuat i bas Kitab Raja-Raja, Kitab Raja-Raja, Sipeduaken bindu 5 ayat 1 seh 14. 2 Raja-Raja 5 ayat 1 seh 14. Marilah ras kita mbuka Pustaka Si Badianta, gelah ras kita ngenensa nats bahan PA-nta enda, bagenda kap isuratken. Naaman ipepalem Nabi Elisa. Naaman puanglima tentera Siria, tuhu-tuhu ipehaga ras isayangi raja Siria. Erkiteken arah Naaman me Tuhan enggo mereken kemenangen man tentera Siria. Ia sekalak tentera si mbisa, tapi lit penakit kulitna. Sekali jadi asum iserangna negeri Israel, itaban kalak Siria sekalak diberu bangsa Israel si kitik denga, si dungna jadi suruh-suruhen ndehara Naaman. I bas sada wari nina anak diberu e man ndehara tuanna, "Lawes tuanku ndahi nabi si ringan i Samaria, tentu ipepalemna penakitna." Kenca ibegi Naaman si enda, idahina raja, jenari iturikenna man bana kai si ikataken diberu e. Nina raja, "To dahi raja Israel, janah baba surat enda man bana." E maka berkat Naaman, ibabana 30.000 duit pirak, 6.000 duit emas, ras 10 pasang uis mejile. Surat si ibabana e bagenda katana, "Arah surat enda kupetandaken man bandu sekalak tenterangku, Naaman gelarna, ngarap aku maka ipepalemndu penakitna." Kenca ioge raja Israel surat e, icaingkenna bajuna perban biarna janah nina, "Uga banci raja Siria ngarapken aku pepalem kalak enda? Iakapna kin aku Dibata si erkuasa kerna kegeluhen ras kematen? Enggo tangkas ndarami perubaten saja ngenca atena ras aku." Kenca ibegi Nabi Elisa kai si enggo jadi, itenahkenna berita man raja nina, "Engkai maka aru atendu? Suruh dilaki e ndahi aku, gelah ietehna maka lit nabi i Israel." E maka lawes me Naaman ras kudana ras kereta perangna, jenari ngadi ia bas dalan bengket ku rumah Elisa. Isuruh Elisa sekalak suruh-suruhen ngatakenca man Naaman, gelah ridi ia pitu kali i Lau Jordan, gelah malem penakitna. Tapi lawes Naaman alu merawa-rawa nina, "Kuakap kin reh ia ndahi aku. Kenca bage ertoto ia man Tuhan Dibatana, iapkenna tanna i babo dagingku si penakiten gelah aku malem. Tambah si e, man dauh ulin lau Abana ras Parpar si i Damaskus, asa la mbelin si apai pe i Israel enda? Bancina ku malem adi i jah aku ridi." Tapi reh suruh-suruhenna ndeheri ia nina man Naaman, "Tuan, adi isuruh nabi e min ndai kam ngelakoken sada-sada dahin si mesera, tentu enggo ilakokenndu e. Genduari engkai maka la banci kam ridi saja gelah malem?" E maka nusur Naaman ku Lau Jordan. Igedapkenna bana pitu kali i bas lau e, bage bagi si iperintahken Elisa. E maka enggo malem ia tuhu-tuhu. Jukutna jadi bersih ras sehat, desken jukut sekalak danak-danak. Enda me kata ndai, juah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan. Bahan PA-nta sekalenda mbabai kita rukur ngidah, ngaloken ras ngangkai, maka anak si pemiken Tuhan man banta, terlebih adi banci si babai ia erkiniteken man Tuhan, e adalah anak si erguna. Uga pe keberadaanna, bagi ukur tah la bagi ukur, la milik kuakap la bagi ukurta anakta bagelah. Tapi cara lit kal pe si la bagi ukurta, tapi Dibata pasti punya rancangan yang indah bas anak-anakta kerinana. Ras pasti ate Tuhan jadi anak si erguna ia i bas kegeluhen enda, i bas kerajanNa, tek kita e siaminken i bas pusuhta bage peraten Tuhan. Guna ngangkai terdaun kerna si e, erlajar kita sekalenda arah perikop si jadi bahan PA-nta, teman-teman Mamre. Situhuna gedang ndai nats ndai, tapi sada me i je si ngingetken kita kerna topik si man bahasenta enda secara langsung. Kai e? E me, sekalak anak diberu si kitik, si tertaban tentera Siria, si ibaba i selai nari, si genduari bertumbuh ia, tapi justru jadi pembantu nandangi ndehara Naman. Em siidah kita sekalenda bas bahanta enda, si mpersingeti kita kuga kepe luar biasana Dibata. Engkai maka bage? Cataten sekali nari, ia bangsa terjajah, tertaban, anak diberu ka, kitik-kitik denga si ibaba tentara Siria ku kuta Naman, ras ipebelin Naman ras ia genduari, janah genduari ia jadi suruh-suruhen. Suruh-suruhen ndehara Naman. Begitulah keberadaan, dalam tanda petik si pake ndai, anak kecil itu, orang kecil itu, perempuan kecil itu. Oke, mama gekin. Tapi kai si jadi? Mari sinen i bas turi-turin si jadi bas perikopta enda. Jadi tercatat Naman adalah panglima tentera. Ya, kan luar biasa pangkatna e, ma ge kin enda. Janah dia adalah orang yang sangat dekat dengan raja Siria. Oke. Rembak ia ras raja, ras ia punya jasa man kerajaan Siria enda, man raja Siria, sebab ia me berjasa menaklukkan banyak musuh. Jadi, pasti siidah bahwa Naman seorang hebat, orang ternama i tengah-tengah Siria, bukan hanya Siria, tapi seluruh jajahan Siria. Enggo pasti nama Naman terkenal, teman-teman Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi e kepe cataten bas kegeluhen enda, uga ka pe hebatna, lit ka nge lilip rongketna. E kin maka i bas kegeluhen enda, e maka harus memang siidah rusur enda i bas kegeluhen enda. Uga pe hebatna lit rongketna. Janah uga pe kecilna siakap jelma, lit nge si mehuli bas ia, sisipen saja nge teman-teman Mamre si ikelengi Tuhan, tapi erlajar arah Naman ndai, bage me. Kai si jadi? I bas dirina kepeken lit pinakit, sakit kulit. Adi bas nats deban ikataken maka ia sakit kusta. Sakit yang sangat luar biasa ka, ianggap menjadi suatu beban hidup, beban hidup sosial pe, termasuk i je. Padahal dia orang berpangkat, orang ternama, orang berjasa di tengah-tengah kerajaan. Tapi enda me pinakitna, si nanggel kal e. Rikutken keberadaan, pasti saja ia enggo ndarami tambar dasar informasi ja napa nari pe guna tambar, janah mungkin, ya, segala cara yang dipahami pada zamannya untuk menyembuhkan penyakit itu enggo itempuhna, enggo dalanina, tapi la ka malem, ma ge kin. Engkai? Ya, kita ngidahsa pasti ada rancangan si ate Dibata cidahkenna, ras itu pasti, tapi mungkin sulit si memahamisa, teman-teman Mamre. E maka, i bas kondisi pergumulan yang tak terselesaikan ini, perempuan kecil tadi, orang kecil tadi, tawanan dari jajahan tadi, anak si kitik denga, ersemekah, erkelang-kelangken kemberahen Naman enda. "Suruh min tuanku ku Israel, janah jumpai nabi i jah, gelah ipepelemna pinakitnya." Kalimat ini si ibelasken diberu ndai. Orang kecil. Tapi orang kecil pe mari sigargari, siapa dia? Rikutken pasti pemahamenta kerna kegeluhen kalak Israel. Pastinya bahwa sekali pe enda diberu si kitik denga tertawan ibaba tentera Siria, i bas ia merangi kalak Israel, maka si inget kita maka anak-anak Israel nggeluh i teruh kebenaren Kata Dibata si ipahami paksa si e, e me Taurat si igeluhken kalak enda. ras ikutken orat geluh i tengah-tengah kalak Israel, pasti ia ibabai erlajar kerna sejarah Israel, erlajar kerna nggeluh erkemalangen man Dibata, erlajar kerna panggilen Dibata si erbansa bangsa Israel menjadi bangsa terpilih. Itulah perempuan kecil ini. Jadi, enda nge catatenta kuakap teman-teman Mamre, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan Yesus, bahwa tempa-tempa banci jadi la siakap erbuah pengajaren si sehken man anakta. Tempa-tempa banci la bagi ketep lacina mis tergejap meserna i bas kita, membimbing, ngajarken, menasehati, ras memperlengapi anakta si kitik denga i bas nggeluh rembak ras Dibata. Kepeken enda si jadi bas diberu si kecil bangsa Israel ndai, seh maka dalam kebersajaannya, dalam kesederhanaannya, dalam keluguannya yang cukup luar biasa, ia tading i rumah penguasa. Ietehna Israel bukanlah bangsa apa-apa dibandingkan Siria yang penguasa hari itu. Israel, bangsa diberu si kitik ndai, enggo taluken kalak Siria. Tapi tidak membuat dia kerdil, sebab rikutken pengangkannya sebagai orang yang kecil, sederhana, tapi tek maka Dibata lit i tengah-tengah bangsa Israel, ras lit nabi Dibata erdahin bas ia. Mungkin la iduga orang tua, mungkin la iduga ise pe. Anak sekecil ini punya pemahaman dan punya prinsip dan punya keberanian menyatakan itu justru di negeri orang ketika dia menjadi pembantu dan sebagai orang terjajah dan masih dalam pertumbuhan yang belum dewasa mungkin saat e, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, adi siperdiateken kepeken enda me titik stressing natsa sekalenda, maka ola kal sia-sia siakap i bas mbabai anakta menaken kitikna ndai nggeluh rembak ras Dibata, pe ka enggo ka banci ras-ras kita muji pebiningen Dibata, nggeluh erkemalangen man baNa, ngorati kataNa ras nggeluhkenca. Mungkin paksa genduari, la dat kita kai nanonna bas anakta nari. Janah maun-maun i bas tutusna pe banci kang latih siakap, katawari pake. Enda memang kondisi pandemi Covid, la bage, langa i paksa dua normal keadaanta, maun-maun anakta si tutus e, tempa-tempa enggo kai dekahen i gedung gereja misalna, ras perpulungen, kai pe aktif. Maun-maun semacam, ya, sinanggel ka siakap i bas ketutusenna. Jangan pernah, teman-teman Mamre si kelengi Tuhan. La gia genduari pasti lit paksana erbuah kai si ilakoken kita i bas kerembakenta Dibata, raduken anak-anakta, erlajar kita ku bas perempuan kecil yang ada di rumah Naaman ndai. Kepeken ipake Tuhan dia ku bas sada rancangan yang besar. Rancangan yang besar. Memang kitik enda tempa persoalan. Anak dia mekelek kang pinakit e, mesekalak jelma pinakiten, tapi kepeken menyangkut bangsa, tapi di sana ada peran seorang anak kecil dipakai oleh Tuhan. Catatenta teman-teman Mamre. Maka erpalasken advis, nasihat, masukan, saran orang kecil itu, anak perempuan itu, maka Naaman ersura-sura berkat. Janah guna si e pindona surat man raja Siria. Jadi surat pengantar ku jah. Pindona surat ndai, ini menjadi persoalan antar negara. Kai si jadi isi surat ndai, e me, aku raja Siria ngatakenca maka enda tenterangku, Naaman gelarna. Pepalem ia i bas pinakitna nari, em isi. Seorang pemerintah yang berkuasa, bangsa penjajah yang berada pada puncak kejayaannya, nandangi seorang raja si enggo pernah talukenna ras mungkin di bawahanna. Ya, maka paksa seh surat ndai panik raja Israel. Engkai e? Akapna kin aku Dibata si banci pepalem pinakitna enda, enggo kueteh labo atena e. Cari persoalan atena e, cari perubaten atena e, cari gara-gara atena e, gelah banci e ka dalanna memerangi aku mulihi ras bangsangku enda. Kepeken. Jadi sudah menjadi persoalan dua bangsa besar enda menggekin. Tapi kai si jadi? Kepeken sinkron ras kai si ibelasken anak kecil tadi, perempuan kecil tadi, orang tertawan tadi, orang yang mungkin saatnya itu bukan dianggap siapa-siapa itu, sinkron kepe ras rancangan Dibata bahwa di Israel ada seorang nabi, ise? Elisa. Jadi, enda indahna, teman-teman Mamre si ikelengi Tuhan, bahwa ketika anakta si pilih kita i tengah-tengah jabu e, kegeluhenna e sinkron ras rancangan Dibata, maka saatnya kita akan melihat betapa luar biasana anakta erguna i bas adep-adepen Dibata i tengah-tengah kegeluhen enda. Bagi si cenangken GBKP tahun 2021 enda, generasi muda menjadi berkat, teman-teman Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, sinkron e bage kin, e maka reh Nabi Elisa ndai ngatakensa, "Suruh ia reh ku aku. Suruh ia reh ku aku." E maka isuruh raja Israel. Kai si jadi? Ini lagi ada hal yang harus membongkar kita untuk jangan tinggi hati dalam hal apapun. Nandangi anakta pe ndai, ula kal kita anggap remeh nandangi anakta si mungkin la bagi ukurta kal tah perkadena tah uga pe ia, tapi jangan pernah mengandalkan perukurenta ras ngalokensa erpalasken keganjangen rukur. Meganjang rukur ka ai di anakta ngena ateta di bagi dihebaten asa anak kalak siakap. Adi kenca anakta la siakap japah anak kalak pe, bagi si kurang siakap mehergana, lang tek aku keleng ateta. Tapi itu kan satu bentuk keganjangan rukur ka nge, sekalenda perlu ibongkar ka pengangkan si bage gelah alu kiniukur-ukur kerina sialoken kegeluhen enda, terlebih anak-anakta, gelah teridah maka Dibata ngaturkensa erguna anakta i bas erkiniteken man Tuhan, si kugapana pe ia bagi diberu si kitik ndai. Erlajar kita arah Naman, e maka berkat ia ke rumah Elisa seh serpang, sebagai panglima dia berharap ada hormat. Bahkan mungkin ada jemputan, ada pagar betis, pagar ayu, ngalo-ngalosa. Sebagai panglima tentara kerajaan yang adikuasa pada zamanna, teman-teman Mamre. Tapi kai si jadi? Malah bukan Elisa pula yang datang. Enda ngajar kita meteruk ukur i bas kerembaken ras Dibata. Suruhna ka, suruh-suruhenna. La ka bulik kai pe ibabana. Suruhna ka, suruh-suruhenna, jumpa pe la ia, lang. Janah suruh-suruh ndai ngatakensa, "Ridi kam i Lau Jordan pitu kali, gedapken bandu." E belaskenna, tenah ka. Naiklah rawa Naman ndai sebagai panglima yang merasa diremehkan, sampai terungkap kata-kata, "Ih, kuakap kin ndai ia reh ngalo-ngalo aku. Jenari sikap ia, e maka isembahna Dibatana, e maka iapkenna tanna babo takalku malem pinakitku. Enda suruhna ka aku ridi i Lau Jordan. La kin Sihon nge, malemen nge, Lau Parpar i kutangku," nina. Ras lit ndai dua lau si singitken i je, "Jilen i jah asa kerina lau si lit i Israel enda. Me banci aku malem i jah," nina, i keganjangen rukur ndai. Tapi kai jadi? Seorang yang rendah lagi mengingatkan sekalak suruh-suruhen, "O Tuan, bicara si mesera ndai, suruhna kam ngelakoken, serta lakokenndu nge," nina. Cakap-cakap Karo, kon-kon kalak Karo, bicara buat perkis, mate megulang nge tah pala-palindu nge muat sandai ai. Bage me kira-kira. Engkai maka si sederhana kal suruhna la lakokenndu? Pikiran seorang yang juak-juak sederhana. Sekali nari kuini meteruk ukur, kai si jadi? Adi bage la kap lit rugina ate Naman. E maka lawes ia ku Lau Jordan. E maka panglima ndai ridi Lau Jordan, gedapkenna bana sekali, dua kali, telu kali, empat kali, lima kali, enem kali, pitu kali, kai si jadi? Bagi kata perempuan kecil itu tadi, malem ia. Pakeken Tuhan ia nuduhken dalan kesembuhen nandangi Naman. Ulihna malem Naman. Hanya oleh karena satu kalimat yang diucapkan anak kecil, perempuan lagi, jajahen lagi, suruh-suruhen lagi. Senina-senina Mamre. Adi bage la banci lang. Betapa luar biasa Dibata si njurken kerina anak-anakta i tengah-tengah kegeluhenta enda. Sebagaimanapun dia, banci ipakeken Tuhan guna hal-hal si mbelin i bas kegeluhen enda. E maka, ula kita ermundu-mundu, ula kita leja-leja, ras ula kita lupa guna tetap mbabai anak-anakta nggeluh rembak ras Dibata. Jadi, secara ilmu pendidikan, bimbingenta ningetkenca, malah kita harus megermet i bas tahapen-tahapen kegeluhenna, memenuhisa dengan ajar guna nggeluh rembak ras Dibata. Fase golden age 1 seh 6 tahun, lit secara khusus si harus diperdiateken. Kuga kita menjadi porsi, mendapat porsi yang paling besar. Ya, mungkin, ya, 90% banci kita nande bapana si banci memberikan asupan si perlu isehken man anakta pada golden age enda. Berikutna masa kanak-kanak menengah, memang kita harus sudah berbagi dengan dunia luarnya ras anak-anakta. APK pada fase anak-anak 9 sampai 12 tahun, dia sudah mencoba memahami dirinya tengah-tengah kegeluhen enda, ya, tambah ka saingenta, tapi labo dalih adi setiap fase bas kegeluhenta enda la kita lupa persingeti, ngelumbaken, babai anakta, membimbing anakta, geluh ras Dibata. La banci lang tersehi sura-sura Dibata yang indah, yang besar i tengah-tengah kegeluhen bagi anak perempuan kecil tawanan dari Israel, erguna man kerajaan, teman-teman Mamre si kelengi Tuhan. Mari sibabai anak-anakta, adi siperdiateken natsta enda, memang i-stressing kita guna cakapken piga-piga hal. Kai nge si erbansa maka irigatken raja Israel bajuna kenca ialokenna surat bas raja Siria ndai. Nah, ndai kenca seh surat ndai, gua pe ndarami perubatan atena e nina. Coba kan, banci kita sharing. Adi nomor dua, fase-fase ndai, telu fase, kai nge pengaruh ketidakhadiran bapa enda pesingeti kita Mamre man anak-anakta, adi la bas fase-fase enda kita hadir. Memang ilumbaken man banta Mamre, ya, dari segi waktu, mungkin ikut pendahin ras sidebanna kerinana, buen pernanden ras anak-anakta, tapi la banci lang harus ada kehadiran kita, terlebih masa-masa fase si isingetken ndai. Cobaken kita berbagi ras teman-teman RW grupta, gelah kita banci ipebayak demi modalta, pergegehta, semangatta, guna tetap pebelin-belin atasa anakta ras bimbingsa geluh rembak ras Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si mpersingeti kami maka kepeken labo lit anak-anak kami si la ateNdu erguna i bas kegeluhen enda. Tapi sebagai Bapa, kepeken kami la banci lang ertutus ate, pebelin-belinsa ras mbabaisa nggeluh rembak ras Kam, ras ngangkai kebenarenNdu i bas kegeluhen enda. La banci lang i bas paksana pakeken Kam ia guna hal-hal si mbelin pe i bas kerajanNdu, bage pe i tengah-tengah doni enda. KesahNdu si Badia, pati kami nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna i bas kita RPA, sisehken nge enda persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 249, 249, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Daten maka rembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi delementa. Kalak si tegu Dibata, em si lembab kin ukurna, man si nembah rusur bana. Ukum ajarkenna banta. Dibata, daten maka rembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi delementa. Marilah ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Terpujilah Kam la erngadi-ngadi, o Bapa si ni Surga, terlebih i bas kami nggejapken keleng ateNdu si erbahanca labo lit si ngabat ngolangi kami banci nggeluh rembak ras Kam. Terlebih bas ketun ate kami ndatken kebenaren kataNdu ras pasu-pasuNdu, guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. E maka paksa enda banci kami erPA, anem gia pedauh-dauh ingan kundul kami ras teman-teman kami. Tapi tentu tangkas man baNdu, Tuhan, la ikurangi kami kehamaten kemulian si persembahken kami man baNdu i bas paksa enda. Bapa, terpuji Kam, i bas keleng ateNdu simpar man kami si erbansa, lit lalap dalanna kami ngataken bujur man baNdu. Paksa enda pe malem ate kami banci mbereken persembahen guna mpermuliaken Kam saja, ras kiniulin man gerejaNdu terkhusus bas Mamre, guna persadan, kesaksin, pelayanen. Bapa si ni Surga, ertoto kami ku Kam gelah perdalanen Mamre terkhusus bas PA kami tetap banci erdalan anem gia tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Bapa, kerina kami muat bagin i bas ketuhun ate ras semangat kemulian gelarNdu ras ndatken kebenaren kataNdu rikut ras pasu-pasuNdu. Malem ate kami banci kami erPA i bas paksa enda, tedah ate kami bas PA kami berikutna pe atan kami kerinana muat bagin. Janah perdalanen gerejaNdu, endesken kami ku bas tanNdu Kam numpak-numpaksa, terlebih man serayanNdu ras pengurus-pengurus kerina la ketadingen kami pe, gelah ngasup ngaturken uga kami nggeluh rembak ras Kam, dingen tetap muji pebelingken gelarNdu i bas kerina kondisi. Anem gia gedung rumah pertoton harus itutup, ras la kami banci pulung-pulung, tapi tentu pentar kami menyikapisa, tetap lap, sabap e labo banci erbahanca kami la nggeluh rembak ras Kam ras tetap nembah muji pebelingken gelarNdu. Pasu-pasu Kam gerejaNdu, ras pentar menyikapi keadaan enda. Bapa, i bas paksa enda totoken kami pe keluarga si tadingken teman kami Bapa Roni Barus, si enggo ngadap man baNdu, Tuhan. Gelah Kam pegegehi ngapuli kerina keluarga si tadingken ras kami pe kerina. Gelah alu bage, Tuhan, la kami celus i bas kecedan ate, tapi erpaguhna kami erkiniteken, erpengarapen, erpengendes ku Kam, terlebih keluarga si tadingken. Totoken kami pe tetap kesehaten teman-teman kami, terlebih si i bas pemulihen kesehatenna, Bapa. Mari jayam Kam pulihken kesehatenna, pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken man bana, bereken semangat pe. Endesken kami keken kami ku bas tanNdu. Tetap endesken kami pe Bapa Edi Brahmana ras anak-anak kerinana, i bas kondisi erceda ate tadingken kemahenNdu pertua kami, Nande Edi Brahmana Puri Tarigan. Bapa, Kam jayamsa. Bage me i bas paksa enda pe ertoto kami ku Kam. Kerna pergumulen kami enda, gelah min pedas kami nangtang, Bapa. Pasu-pasu Kam proses vaksinasi sedang berjalan, janah bere semangat man kami kerina, ras kiniseran ukur guna memutus rantai penularen virus COVID enda. ras imbasna pe tentu lit ku bas pendahin kami, seh ku bas perekonomin kami, Bapa. Bereken kepentaren man kami kerina radu rakyat si nterem enda menyikapisa, gelah ula enda nambahi kecedan bas kegeluhen enda, tapi i je me kami sitatang-tatangen saling menyemangati. Totoken kami pemerintah kami tingkat pusat seh ku daerah raduken perangkatna kerinana, gelah tetap muat kebijaken guna ngkelengi rakyat si nterem enda. Kami jine ajari mendukungsa, pedauh Kam perukuren tindaken kalak si ncedai. Bage me Bapa, umputi kami kerina kegeluhen kami bas kondisi gua pana pe. Tetap jingkang-jingkang kami, dahi selakuken kami guna kemulian gelarNdu saja, janah tek kami Bapa, Kam jujurken kecukupen man kami bas kerina paksa-paksa. Enda dage pingko-pingko, enda pertoton kami radu persembahen kami, isehken kami ku kami bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndegan-ndeganna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat, PA-nta enggo dem, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikut. Mari tetap kita mbabai anak-anakta nggeluh rembak erkemalangen man Tuhan. Bujur.